Shana upfukile ka murhandziwa wa mina, kunjhani wena baby nkata mina. Shana upfukile ka murhandziwa wa mina, loko ni ku vona nkatanga na masocha ya miri ya veka swibamu hansi. Handle ka leswi u swi vulaku hi nomu, mintirho ya wena ya vulavula. Mi caca vanhu hi maendlelo ya vona, leswi va swi vulaku a ni khatali. Va ni tshembise swo tala ku tsandza mintirho. Hi ku vulavula va ni tshembise swinyingi ku tlula mintirho. Va tsove mbilu ya mina, swin'wana swa swipetlu swi lahlekile. Va yi hoxi vusomfa va bananisa na le hansi fa yeka. Va tle va rahetela, swin'wana swa swipetlu swi lahlekile. Seyisele hi mapoto, swin'wana swa swipetlo swa ha vonaki. Horisa mbilu ya mina hambi yo sala na mapoto a ni vileli. Horisa moya wa mina hambi wo sala na mapoto ni nge vileli. Vana magnete tamareta hinkwaswo leswi nga kona. Wena vana magnete vuyetela hinkwaswo leswi nga kuli. Rirhandzu ri fana na xiyindlwani xa mani na mani a dorobeni. Hina hi nga ndzeni hi la ku huma, lava va nga handle va la ku nghena. Hina hi nga ndzeni hi la ku huma, lava va nga handle va la ku nghena. Titano na vukati n'wana wa sesi, loko u ri handle u la ku nghena. Titano na vukati n'wana wa sesi, loko u ri ndzeni u la ku huma. Loko u ri ndzeni wa chawela, leswi a wu swi hleketa a wu kumi swona. A ni nga lweli wansati mara la ka wena ni fana na Jackie Chan. U nga tshuki u ni bohila hikuva swi vona ni tshembiwe na ntsena. U nga tshuki u ni bohila hikuva ni wa vatwa veri ha fanelana. Ni vavisi ntiyiso, u nga ni bambeteli hi mavunwa nkatanga. Ti dyondzisi ku dzungudza swo boha va ku gangisa vavanuna van'wani. Va nge chakusuhi hi ringi va ku gangisa swiritano vanhu va hava mapalu. A va khandziya transformer yi tsaliwi ku dzenja loko ha ri vana. Va nge chakusuhi hi ringi va tsandzili na gezi vavanuna valava. Va nge chavi xingwavila va tsandzi transformer yi tsaliwi ku dzenja. Va nga ku tekela munhu mi ka mi bloka tumeche vafana va mayindi. Vanhu veri ha fanelana, loko wo ni tshika se na mina na ha tivi. Swi hundzalani yo, ni kombela u ngetela ni tshembe wena ntsena. mali swi hundzalani yo, Ni kombela u ngetela ni tshembe wena ntsena.
a yi tirhi gezi ni ku siku rin'wana ta hambana hi mihleketo a yi programiwi ni ku siku rin'wana ta hambana hi mavonelo makhumbi mo tiya loko ku ba moya matsingeni kamara mangawi na hi nga olova hi hambana hi mihleketo muti wu nga fi hlawula marito hi ku loko u za u ya vula a ya rabeki ti-ex ta mina loko ti fika ka mina ti voni thyaka uvili wo sungula ku tumba golidi ndzeni ka mina vukati byo tala byi famba hi wheelchair vanhu vo